Nyob zoo na. Hmo no peb ua hauj lwm tiav los ces los kuv yuav nqaij los ua peb noj. Noj tag ces kaj ntug los tsev lawm. Lauj Pab mas zoo heev, Lauj Pab, tus Lauj Pab tus no zoo heev. Tus no yog Lauj Pab os. Zoo heev tiag ib. Ob peb hmos. Sim Lauj Pab txawj sim haus, haus li Lauj Pab. Ob peb hnub ces yeej coj peb mus noj ib zaug li no na. Ho sij hawm no ces yog yuav los ua hauv tsev noj. Ho lub hais tias tab tom ua no ces twb yog puas tab nyuam qhuav yuav los thiab xwb. Ho tus do do nqaij no yog niam Lauj Pab. Tsis nyiam muab xav, tsis nyiam mas tsis koj. Nyob zos los chim nyob, nyob zos thoom nyob txhaum nyob mas. Kauv los txawm kuv kuj thiaum as. Coj nws los twb tso me ceev rau suab hauv. Coj los twb tso me ceev rau suab hauv. Coj qab ziab. No muaj. Ntse los. Hais ib yam li ntawd nyob no twb qab zib lawm. Koj nam noj. Tsis txob, no tsis yog txob. Yog li ces mas noj mas, noj tsis tag ntsws txob cas. Tus laus tus hluas tib si na. Qhov pob ntxoj os. Ntau kawg li na. Kuv ces kuv muab lub tais no xyu kua txoj no ntses ntses xwb. Ho tseem kib cov ntawm no thiab na. Kib ib cov thiab txhiab ib cov thiab ntau kawg nkaus li os. Txog kom nej foom koob khoom ntoo tsaj. Kawg li na. Koob sib fob txhais ko. Noj tsuj. Cov no ces lus Suav lawv hu puas tab no lawv tias noj tsuj no yog dab tsi? Laus ua niam ua xeeb ua xeeb kham tom hu ua cuj. Tab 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 xyov tus kuv zoo. Xwb cuj. Laus poj niam ntawd tod tsis tau li. Nim na, nim xwb xwb cuj. Nim coj koj ua yau tseg koj tag tag. 再说好不好？ Noj tas lawm. Sij hawm no ces pw tag kis ces mus tsev na.